Que para eso hemos venido hasta acá. Pero no quiero todavía, no, otro día ya. Carajo. Imamanta hamuranki kayta, imamanta kay estudio, kaychu kay chakra, ha? Sayariy. Mandamunayki celular, celular, carajo. Pasay, pasay. Por igual, me celular. Papay, Apure, apure, chakimuramuna. Pura warma. Kaynaña punchawyarunchikña chakramanta ima uraña rurasunqa. Papay, yaqalla yachikuykuni. Allinlla, allinlla. Warma sasa pusana warmapas. Munti chakrapas. Papay, ima rumita hinaramusaqku ya vecinokunata Mama, pitaq kaytaqa kay chuqaykamun kay kay rumitaqa kaynataqa? Kayta pitaq ruran? Ay, Cuidado, Dios papi, mío. esa espina, espina, cuidado, papi. Ay, Dios mío, asu kaynamiki dejarusaq chakraqa. Dios mío, ma. Kayna monte. Jesús. Papi, cuidado, papi. Ay, ya, hamuwaqchik qhawaq. Kaynaqa. Tú también debes venir, papi, yo estaba estudiando. Ay, ya, estudiando, estudio, estudio. Celularwan sinoqayki. Apamanchik kayta. Coch, coch. Wak tiyaykamusunchik wak akuchaykamusun. Pues, papi. Kaynaqa. Kayna kaypas. Rumillaña chakrapas. Papay, haykapita rantipunki zapatuyta nanachikuwan kay chaqlayqa. Ay, chaynami chakrapaq usana qampaq ma. Nanakuwanma. Qampaq chay chakrapiqa purina riki. Akachillaw. Papay, Warma, imam chay. Papay, kichkami chayqa. Akachillaw, Tunas sikichalla. kichkami papay, pero hawakuwanmi kunki. Ñawikita Sikichallayta wiqurun. Achachaw. Way. Kaychapi Wakuna pinkapiraq. Pero ima rikukuwaqmi papay. Sus Maria, kayna kay chakra montillaña. May kukayta qumay akusaq. Mikuyta apamurankichu. Kay warmata decir. Kukayta quway niki. Ah, papay, manchunki. Manchachiwanki, manchachisaykiqa ñuqaqa. Papaykim kani ñuqaqa manchachinaypaq, manchakuwaqqa huk runatachu manchakuwaqqa. Kay aqayki, mun aqayku. Yaw, yaw, ñuqa. Ahora sí, yaw. Yaw, ya carajo. Tumankichu warma. Papay, imanas mamay saqisuranki? Chaymanta tapuway niwachkan chakram ruwaq mamunchikqa Pero mama. siempre me Tumaykuy. Pero siempre mis amigas me dicen que ¿dónde está tu mamá? Porque mi mamá no está. ¿Tu mamá? Mi mamá. Maypi chay chaypi purichkan mamaykiqa. Mama, mama nispa qamqa yuyayniyuq warmañam kanki mamaykimanta tapun ñuñuq kanki imata. Ah, Abuela Vicenteqa niwantaq, papaykitaq saqirun mamaykiqa na borracho katinmi hinaspa warmikunawan puñukutin niwantaq. Borracho kaptiy? Chay abuelaykiqa yan llullakus purin chaykunawan, ma ñuqaqa chay costumbreyqa kanchu ñuqapaqa. Hinaspa imaynanpi mana mamayqa kanchu, mana Pero kutin. imaynanpi mamaykitaq tapukunki qamqa? Si allinta uywachkayki imaykitaq faltan? Pero mamaymi mamá siempre me mamayuq kasqa icha. Mamayuq, mamayuq, yuyayniyuqmi kanki qamqa warma, imaynataq allintataq uywachkaykiqa icha huk madrastatachu maskarapusayki? Hinataq mana mamayuq kuyawarachu. Mamayki? Chayna warma, este, hija, hijita. Papay. Este, ñachu mikuchkankiña, apuraman, apuraman ruwasunchikqa. Este, apuraman chayta mikuy tukuykuspayki, llapa kay mala hierbakunata limpiachkanki. Rumikunata? Mala hierbakunata, kay qurakunata chutaparunki, ñuqanta wak llapa rumita wakman circunanchikpaq aparusaq, wakmanta llapa vacapas animalkuna pawakaykama. Ojo. Ojoqa, imayta ojo. Ya, Ya. Llumpay, entonces. Imaqayki. Wiksaytuvieron, papay. Wiham, wiham, utichkan. May rumit papay apasaq. Pues, quranka, quranka, aparam, aparam. Quranta? A ver, ven. Ojo. Vecino kaymi libriykamusqa. Rumita muqaysuq lama. A ver, ven. Kuchuman, kuchuman, sumaqta. Kay warmata pusamun chakra ruwaqman. Warma. Papay. Kay pasñaq yanqachu. Apuray. Puray chay rumita uni. Ah, papay. Wal uq. Papay. Ya. Apuray. Ya. Chakra ruwaq mamun chay celular wan celular. Mala hierbakunata ñuqa pilata kaytaqa. Chutay chutay apuray chay quray. Lampuwan papay kaytaqa quruni cha. Chutay chutay. Atikunchu hay papay. Atikunchu hay chay celular atikunchu. Celular celular qanchu rantipurak. Ima papay ima. Wal ima ima warma. Ima. Llumpaytam kutipa achirqa rinigachiwachkanku warmancha. Kikinmi rumiyki. Kaywan waqta pasaq warma. Apuray chay drama. Kikikita rumiwan chakikita ñitchukuspay ñuqawan rabiachkanki. Kay cochina rumi kaq. Apuray. Warmacha carajo. Anacha. Ya, papay. Llumpaytañam rabiachachkanki yanqataq. Tiyaykiwan wasikita wichkirasayki rabiachkanki warma. Ah, kachaw. Ah, way, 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 way. Imaynam? Akachaw, papay, kichkaykuwan makiman. Ay. Tawayay. Taway, kichka satiramuwan dedoyman. Satiramuwan. Ah, kachaw. Chaw. Makichawni muyaw. Papay, ya, Chaymi chay qillakus ruwasayki. pero Yapapas manam pusamusayki chakraman ya. Rinigachiwanki. Ah, ya no quiero, ya no quiero, ya. Papi, voy a descansar, ya. Ya. Rirunki wasita hinaspayki yanukamachkanki. Corre. Wasita risa? Ari, ari, corre, wasita rispayki yanukamachkanki. Ya, ya. Tukuykuspa pasamusaq. Warmata yaw, manas ya yanukurunñachá. Warmata vas a ver. Kunan celularllawan wak warma paran mana ima ruwaytapas musyanchu. Warma. Hija. Papi, buenas tardes, papá. Buenas tardes, mamá. Yanukurunkiñachu, hija? Ay, ay, Kay ay. lavana kay kachkan. Wak platonchikpas lavana. Lavaruyña apurawman. Ya, papi, ya voy a lavar, ya, papá. Yanukurunkichik luego. Ay. Chawaqchik. Chawaqchik. Manachus kay warmaqa yanukusqachu? Yanukuqta mandamuykiqa warma. ¿Ah? Dosillataraq mandamuyki yanukunaykipaq. Imapas limpieza ruwanaykipaqta mandamuykiqa. Imaynanpitaq mana rurankichu kaytaqa? ¿Ah? Papi. Papi, papi. Seguro celularwan. Celular. Aló, mija. Chayta churay, chay celularta churay. Papi, ya. Ya lavay kayta, apuray. Ya, ya, ya. Ni yanukunkichu imatas, imayrata kay mikusunpas. Pero rápido se ha pasado la del tarde, pe, mamá, papi. Rápido tarde, es que chay celularwanmi, celularwanmi pasaron apurado punchaw, pues, apuray. Ya, pa, ya, ya. Wiqawniypas nanasqa chakrapi llankani. Yanqataqa mamaykiman ñuqa aviarusayki Lima llaqtata rabiapaqchukani ya. Ya, papi, ya, ya, ya. Apuray. Aló, Davico. No, no, ahorita no, no, ahorita no puedo salir, Davico. No, mi papá ha venido, no, no puedo salir. Ya, amor, ya, ya, ya. Ya, ya, chiriykuptin mikusunchikña, este, hija, qanwan rimanay kachkara. Imata? Cuentokunatam uyarichkani, hija. Icha imaynapas purichkanki, hija, yanqataqa. Imata, papay? Qamqa estudianayki. Kanayki más mejormi. Yanqataq mamaykipas kayna pasakun, kayna dejawaptinchik hukchumi quedasunchik paypa gustundan quedasunchik pampapi, manamiki, hija. Estudianaykim, kanaykim, Estudiarkani mejormi. ya. Vacación Mejor. kachkan papá Sí, icha. pues, hija, kay vacación ñami kay qallaykurunwanña huknin semanataqa, hinaptinqa imaynam, hija. Estudianki celularwan kachkanki llumpayta. Celulartam cuentokunatam uyarichkani, cuidado, ah. Imata? Yanqam kay vecinam willawachkan. Kantaq huk muchacho Davidchu sutiyuq, David, David nin, pitaq chay? Cuidado. Pita papá yanqakunata chay vecinoqa riman chay yanqa simin utku katinchi yanqa riman mayta ñuqa karus chay maqtawan viejo maqtawan. Ñuqaqa yanqataq chikutiwan correawam arrakacharusaykim, cuidado. Cuidado, hija. Yanqam papay, yanqam papay, mana ñuqa purinichu piwanpas. Ya, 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 cuentota, pero ñawiwan tariykuspayqa, cuidado, hija. Hinaspayki, ya, mamá, este, chakranchikta qawaramunki qayninpa tarpumusqanchikta. Kunallan? Arí, kunallan ya, apurame kutimunki. Porque, este, ¿cómo se llama? Ñuqa waklawmi rinay kachkan. Morcha, Hola, Davico. ¿qué tal? No, ama kachariwaychu, kachariway, ama waqrastawachu. No, ¿por qué? No. Te extrañaba, por amor. Nos va a ver alguien y nos va a avisar a mi papá. No, ¿quién? Mañana. Sí. No, ya no, mira aquí. Ya, mañana ya nos vemos ya. ¿Qué tienes? ¿Que no me quieres? No, es eso. Entonces. Sino que la gente no... Ah, no, avisa, no. Avisa, no. Ayer también te llamé y no sé, me cortaste rápido. ¿Ayer? Claro, pues llame, llame, no, no, ya no me contestaste. ¿Qué pasa? Ay, Davico, lo que pasa es que mi papá se está enterando, creo, lo que estamos mal y... Ya. Ay, manamá piñakuma papá piñakuchka manamá yachaspa yacharuspan maqarusunki ñuqata maqarukuwan amaña. Ah, ¿sí te dijo? Ah, ¿será cierto? Dice que tengo que estudiar, no voy a tener, no voy a estar contigo. Pero que normal, pues somos pareja, ¿no? No soy pareja, ¿qué tienes tú? Entonces, ¿qué? ¿Ya no me quieres? Sí, te quiero, pero mi papá, no, no, no. Estoy yendo a mi chacra ya, voy a mi chacra ya, después hablamos ya. No, pues no me... Ay. Ya, qué vergüenza, papañera. Ay, de que yo toco, hazme pena, Rosa. ¿Qué te ríes? ¿Para qué se ríe? ¿Qué? ¿Por qué me río? Porque tú medio raro estás pues, amor, ya. Me estás haciendo cosquilla, Davico. ¿Por qué? Porque me estás dando muchos besos, pe. ¿Que no te gusta? Sí, me gusta tu beso, pero me estás haciendo poner nerviosa. Sí. Ay, yo también estoy así. ¿Y ahora? ¿Ahora qué vamos a hacer? Vamos a hacer esto. ¿Vamos a hacer esto? ¿Para qué? Ya que tú sabes. Ya tú sabes, pero nos va a ver alguien, mi papá, ¿qué tal nos ve? No te va a ver. ¿De verdad? No, vamos. ¿De verdad? Un ratito, pero... Pero ¿me vas a cuidar? Claro. Ya está bien, pero no sea. Ya. Vamos, un ratito nomás. No, no. Mira. Ya está bien. Warmay mana kutimunchu unayñam. Unayñam mandamuniqa. Kay horakama mana kutimunchu warma. Cuentota uyarichkani rirusaq chay chakrata. Imata rurachkan chay warma manaña kutimun kay horakama. No. Nos va a ver, alguien nos va a ver. No hay nadie, mira. Si nos ve alguien. No hay nadie acá, estamos lejos, estamos en el campo. Ya, ya. Ya. Uy, uy, esta cosa, mira. Warma, miércoles, carajo, kunan horakama maypi chay purin, carajo. Oh my God. Opa, carajo. Carajo, ñuqaq mandakamurayki chayman aw. Chakraman ñuqaq mandamurayki. Carajo. No, no, no puedo, no puedo. No, ya no, ya otro día, ya. No, ya ¿Qué no. para eso hemos venido hasta acá? Pero no quiero todavía, no, otro día, ya. Carajo. Imamanta hamuranki kayta, imamanta kay estudio, kaychu kay chakra, ha? Sayarita. Mandamurayki celular, celular, carajo. Pasay, pasay. Carajo, warmacha. Pasay, wasi, pasay. Pasay. Ima carajo ni yakullapas kanchu. Ñachu. Imatataq ruwachkanki celularwan? Seguro chay hacha runawan kachkanki aw. Wak a la vista wak runaqa carajo warmiyuq, viejo runawanraq carajo. Pi Davicocha? Entonces pimanta rimapayachkayki? Pimantaq pitaq kari chukchu ñaqa tarisqayki? Manam warmiyuqchu papá, Wakta chay Davico ninku. Wakchu. Préstame celular. Mana papay. Préstame chay celularta, juwanka. Juwankichu machu imapam kay celularta juwanki. Kay kujurisata uywanki qam. Chay soncerawanmi carajo qawanki. Carajo. Wak soncerawanmi qam parlanki, carajo. Parlanki chay runawan. Rinaspayki qaw imayrapas amigacha, imayrapas chay Davicocha aw. Manam carajo kunan punchaw. Celular, celular. Kunan punchawmantam tiyaykita nisqa mana rantipusunaykipaq. Ña liwi chayta. Soncerawan carajo celular, celular. Rápido, rápido. Guau, carajo. Apurame yanukay. Kunanmi mandasayki mamaykiman Lima llaqtata carajo. Allinmi ñuqaqa estudiachirayki, educarayki. Pero qamqa chay sonceraykiwan puriwanki aw. Chakrata mandachkaptiy carajo, wak cojudizawan. Ya papi, perdóname por favor, papi. Perdona, perdona. Ya no voy a salir. Ya, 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 apura, apura. Por favor, mi celular. Ya no. Celular, celular. Ah, carajo, ñuqaqa estudiachishqayki ma. Estudiawankim, estudiawankim. Ya papay. Estudiawankim, kay umaykiman churakunki, estudiankim. Ya papi. Ya. Cuidadito nomás.